オフケしていい。Vaatame selle vasaku käe üle. Mängi, näita korra siit, pane korra siit poolt. Nii, parema käega nüüd mängi seda saadet, mis on kahel akordil. See on G-tuur ja D-tuur. Ja jälgi jälle oma kätte, et sul kipub natuke minema see käsi aegalt niimoodi alla, kui sa ei jälgi seda. Et lase sel käel olla natuke kõrgem. Ja siis iga kord, kui sa mängid selle ühe noodi ära, siis tõstad käed. Te ei pea nagu niimoodi siduma neid. Ei ole vaja. Kogu aeg tõstad ja vajutad kas selle sõrmega või nende kahe sõrmega siin neid teisi noote. Meloodiga on sama lugu, et sa võid ka mängida seda niimoodi ilma sidumata. Selle koha peal minna pöidlaga edasi. Et need kolm nooti alusta pöidlaga. Ja nüüd hüppad siia tagasi, viienda sõrmega D-noodi peale.